Dia juga dia. Bankumari Maike. Bankumari Maike. Bankumari Maike. Mau sabde. Mau sabde. Mau sabde. Phaima Bankumari. Kumaya Faru kini Bankumari Amaa Matai ni Tiani apa pan? Tapi phaisa Palaijak kini boram kenal. Jadi kini chairman sah. Mana ni pakai yang hamzama di Kumaya Faru. Phaima dah Palaijak kini boram kenal MDC. Amaa tempat department. Tapi kini phaisa Palaijak sini your leader orang menang cosmet development tapi phaisa Palaijak sini amting di sini chairman tapi orang sini joto ani takut tapi bukan suna ani pakai hamzama tapi Kumaya Faru kita kok sawana ini cuma phaisa Palaijak Amaa Bankumari Matai 76 tomo je उत्सव palai ini dia palai ini. Anggur corona pada ni musuh sini Amaa Bankumari Matai ni हमारे भाई ini kalau sini tiprasa tu parang ni tegu sun sama malangseng lama kaham malangseng tegu ketalai meni mari kerat ngui tanglangseng hai ini jengjo tu no oro pojo sawai hai ni takut ke bukuk song nukong ni hamkai sama ni logo seng ini tu pani bagai tu seng kaham kelai sini Amaa Bankumari Matai ni kaniwa Panda ni bagai Atirbarana ni bagai dan selambut yang lain ni nangai. Senunggu sini tiprasa tu kani je pojosa lain ni. Kebang mah dan pojosa mana seng Omahai Hathai Kotor Panda ni situ dan siro lain ni bagai sini satu omong tona ni nangai. Amaa sini Sirisiti sini mung dan sini mung no dan itu ketua karena ni nanggu mela ter Omahai poza ingkat sini ketalai meni mari nanti bergerak kai meni si dan Omahai mela Hai ke sini sidang ni hamkai ni bagus family ni hamkai ni bagus dan jatuh no one shot lagi Matai ni tani wasun samlai ni nanggu sini tong sabai ni sini ya tong sabai ni bising tu tong ketalai ni no betul bergerak kali ni nanggu tani ke tong kadang mah mela noglai ye sini jubah grau especially sini dokan ni jubah grau oh jaga upai tong sabai sini angkat ke saya sini bagus ni bagai wan sabai ni nanggu sini jubah grau sini jubah grau tabok lama korai tongnai rono kainai salo kaham kainai ni bagai beseng sak salai ni nangnai angkai kau kemang saya sini Amaa Bankumari ni hamari bai kainai salo sini dah patei bo teng sawai kaiteng asal sawai ni ani kawar nama thagnai jotna hambai khulungai.